ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō ai pē ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e toe faingamālie ko eni ʻoku tuku mai kiate kitautolu ke fakahoko ai ʻa ʻetau polokalama Ki he Tonga mo Ongokiloto ʻi he efiafi Tuʻapulelulu ko eni, ko hono ʻaho 28 ʻo Tīsema 2017. Pea ko e ʻamanaki atu eni ke tau aʻu atu ki he fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea kapau te tau tuʻu ʻo sio pe ne tuʻunga ʻi he hā ʻa ʻetau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku ou tui pē te tau lea fakataha pea mo e ʻaposetolo ko Paula: Ne tuʻunga pē ia ʻi heʻetau kau pea mo e ʻEiki. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ko e ʻuhinga, kapau pē naʻe ʻikai ʻa e ʻEiki ke ne tokonia ʻetau fononga mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, ko hono moʻoni, he ʻikai ke tau taufonua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai mo e ʻamanaki ke tau fononga ai pē mo e ʻEiki ke aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. ʻOku pehē foki ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu faka-Kalisitiane, ʻoku nau vahevahe ʻa e ngaahi faʻahitaʻu ko ia faka-Kalisitiane, pea ʻoku nau ui ʻa e faʻahitaʻu ʻe taha ko e faʻahitaʻu ʻo e ʻEtiveni, pe ko e Advent. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa e faʻahitaʻu ko Tīsema. Ko e ʻuhinga ʻo e ʻEtiveni, ko e hāʻele mai ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni. Pea ʻoku tau mahinoʻi foki kuo ʻosi hāʻele mai ʻa Sīsū ko ʻene fuofua haʻu, ʻa ia naʻa tau toki fakamanatua ia ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu, ʻi hono ʻaloʻi mai ki he māmani ko eni, ʻa ia ko ʻene first coming. Pea ʻi he makatuʻunga ko ia ʻoku tau sio atu leva ki he kahaʻu, ki he teuaki ʻo ʻene ʻamanaki ke toe foki mai, ʻene second coming. Pea ko e toki kakato ia ʻo e taʻu faka-ʻEtiveni, ʻoku vaheʻi ʻe he lotu faka-Kalisitiane ke tauhi ʻo mahinoʻi ʻe he kau Kalisitiane kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino leva tā ko e ʻamanaki ki he kahaʻu, ʻoku teʻeki ke foki mai ʻa Sīsū ia. Pea ko hota fatongia ia ʻo kitaua, ke ta tali ki loto mo ta tui kakato, ʻaki ʻa e loto ʻoku fakatōkilalo ki heʻene folofola māʻoniʻoni. ʻI he pō ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toʻo mai ha veesi, ngaahi veesi pē mei he Hepelū vahe 3, ke tau sio ki he mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ko eni ko e loto ʻoku totonu ki he ʻOtua, pea mo e mahuʻinga ko eni ʻo ʻetau tui pea mo e talangofua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hepelū vahe 3 veesi ko hono 12. Ke tau sio ki ai, mahalo te tau lava ha veesi ʻe tolu nai ʻi he pō ko eni. Ka te tau kamata pē mei he veesi ko hono 12, ʻoku pehē hono fakalea. Hepelū vahe 3 veesi 12: Pea ko ia ke mou vakai, ʻe kāinga, naʻa ʻiloange ʻe ʻi ai hamou tokotaha te ne maʻu ʻa e loto kovi he taʻetui, ʻa ia ʻoku hiki pea mei he ʻOtua ʻoku moʻui. ʻI he liliu ko ia ʻa Uesi ʻoku pehē mai: Ke tau tokanga, ʻe kāinga, telia naʻa ai hamou tokotaha ha loto kovi, ʻo taʻetui, heʻe mavahe ai pea mei he ʻOtua ʻoku moʻui. Kapau te tau fakakaukau ki he mahuʻinga ʻo e ʻaloʻi, ʻuhinga ko e hoko mai ʻa Sīsū ke fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea mo e founga ko ē hono fakahoko mai ʻa Sīsū, misiteli ki he ʻatamai fakangatangata ko ia ʻo e tangata. ʻA e founga ko ia ne fakahoko mai ʻi he manava ʻo Mele. Teʻeki ke ʻi ai ha founga pehē ia ʻe malava ke fai ʻe he tangata ke tuʻituʻia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ngata pē ʻi he ʻOtua. Pea kapau leva te tau fakatokangaʻi, ko e meʻa ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau tali ʻaki ʻa e loto ʻoku lelei. Ke tau tali ʻaki ʻa e loto ʻoku tau tui ki he ʻEiki. ʻO e loto ʻo e tui kakato ki he ʻOtua. Talamai ʻe he veesi ʻo e ʻaho ko eni, Kapau te tau maʻu ha loto veiveiua mo ha loto ʻoku kovi, pea mahino leva ʻoku taʻeʻaonga ʻa e ʻaloʻi ia. Pea ʻoku mahino leva ʻoku taʻeʻaonga ʻetau fakamanatua ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku mahino leva ʻoku taʻeʻaonga ʻetau fakamanatu mo e fakamavaeʻi ʻo e taʻu. Ko e ʻuhinga ʻetau fakamavae ʻo e taʻu ko eni, ke tau kamata fakataha pea mo Sīsū, mo e ʻamanaki kakato ko ia ki heʻene toe foki tuʻo ua mai. Ko e kakato ia e faʻahitaʻu ko eni ʻo e fakafetaʻi ʻo e ʻAtiveni. Ka ʻoku talamai ʻe heʻetau lēsoni ʻaho ko eni, tokangaʻi ho loto. He kapau ʻe maʻu ʻe koe ha loto kovi, te ke maʻu leva e taʻetui. Pea ko hoʻo maʻu ko ē e taʻetui, te ke tauhi leva koe ki he ngaahi ʻotua ʻoku mate. Te ke tauhi leva koe ki he ngaahi ʻotua ko ia ʻoku ʻikai ke moʻui. Ka ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e loto ʻoku lelei mo e tui kakato ki he ʻEiki, ʻe mahino mai ko ʻene moʻui ʻoku pīkitai pē ia ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Talamai ʻe he Saame 1 veesi 6: He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Ko e fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, ko e fou pē ia ki he hala ʻoku ʻauha. ʻI he pō ko eni tau sio ange ki he veesi ko hono 12 ka kiʻi fakaikiiki nounou pē. Talamai, ko e fakatokanga ia pea mei he ʻEiki ke tau tokanga ʻe kāinga, telia naʻa ʻi ai hamou tokotaha te ne maʻu ʻa e loto kovi pea taʻetui, pea mavahe ai pea mei he ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻulungaanga ʻo e veesi ko eni ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ha uki mo e fakaʻaiʻai ke tuʻu maʻu ʻetau tui, ke tau maʻu ha tui ʻoku mālohi ʻaupito. Pea ko e taha ia ʻo e tefitoʻi taumuʻa ʻo e ʻipiseli ko eni ki he kakai Hepelū, ko e feinga ke uki pea mo fakaʻaiʻai kinautolu ki he meʻa ko eni ko e tui. Pea ko e tui, ko e tui ki he moʻoni ko ia ʻo e fuʻu māʻolunga mo e lāngilangi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea kapau te mou lau ʻa e kamataʻanga ʻo e ngaahi vahe kimuʻa ko ia ʻo e tohi ʻa Hepelū, kae pehē foki ki he ngaahi ʻipiseli kehe ko ia ʻa e kau ʻaposetolo, ko e fakaʻamu ia ke fakapapauʻi mo fakamoʻoniʻi pau mai fekauʻaki pea mo e natula ʻo Sīsū, pea mo hono ngaahi tuʻunga, ʻikai ke ngata pē ʻi langi, ka ke aʻu ki he ʻunivēsi ko eni, ko e makatuʻunga ia ʻetau tui. Pea ko hono moʻoni ʻoku tupu ʻa e tui ʻa e Kalisitiane mei he tali ʻo e ngaahi fakamoʻoni pau kuo ʻomai ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke tau talangofua foki ki he ngaahi fekau ʻoku ʻomai ʻe he folofola. Pea ke tau manatuʻi mo tau ʻiloʻi ko e folofola ko e tohi tuʻutuʻuni ia, pea mo e lao ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fakaofo ʻo e folofola, mo e fakaofo ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne tokonia kitautolu ke tau mahinoʻi ʻa ʻene folofola. He ʻoku ne tāpuekina kinautolu ʻoku tuitala. He te ne lava ke ne hanga ʻo fakahā mai e ngaahi misiteli ʻo e moʻui, misiteli ʻo langi, kiate kinautolu pē ʻoku tui pea mo hohoi ki heʻene folofola. ʻOku fakatokanga mai he veesi 12 ʻa e meʻa mahuʻinga ko eni, ke tokangaʻi ʻa e meʻa ko eni ko e loto kovi, pea mo e meʻa ko eni ko e taʻetui. Ko ʻetau maʻu ʻa e loto kovi pea ʻoku tau hoko leva ke ne fanauʻi mai ʻa e taʻetui. Pea ko ʻetau taʻetui, te tau hoko leva ai ke tau tauhi ki he ngaahi ʻotua ʻoku mate. He ko hono moʻoni ko e meʻa pē ʻoku faʻa mavahe ai ʻa e niʻihi pea mei he ʻOtua, koeʻuhi pē ko e meʻa ko eni ko e taʻetui. Pea ko ia ʻa e tefitoʻi fekau ʻo e ʻaho ko eni, mo e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, kae pehē foki ki he faʻahitaʻu fakamanatu ko eni ʻo e hāʻele mai ʻa Sīsū kuo ne ʻosi ʻi māmani, pea naʻa tau fakamanatua ʻi he Kilisimasi. Te u ake ʻene toe foki mai. Ka ʻoku fuʻu fiemaʻu ha loto ʻoku hangamālie. Ha loto ʻoku lelei ke ne tali ʻa e ongoongolelei, pe ko e kosipeli ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau maʻu ko ia ʻa e loto ʻoku lelei, mo e loto ʻoku hangamālie ki he ʻOtua, ʻoku mahino mai ai ʻa e pau hotau loto ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau ʻiloʻi ʻa e fakamahino ʻo e veesi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku lea mahuʻinga mai ia ki he loto ʻo e tangata, ki he fakatuʻutāmaki ʻo e meʻa ko e loto kovi. He ʻoku tala mai heʻetau veesi, ʻoku fanauʻi ʻe he loto kovi ʻa e taʻetui. Pea ʻoku fanauʻi ʻe he taʻetui ʻa e tauhi ki he ʻotua ʻoku mate. He ko hono moʻoni ko e loto ʻoku fai ai ʻa e feohi pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau feohi kitautolu pea mo e ʻOtua ha fuʻu fale. ʻOku ʻikai ke tau feohi kitautolu pea mo e ʻOtua he ngaahi falelotu ʻoku tau langa ʻoku masani. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai hotau loto, ko e hā hono ʻaonga? Ko e feohiʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku feohi ia pea mo e tangata ʻi he loto ʻo e tangata. Pea kuo pau ke nofoʻia ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻa hotau loto. Pea kapau leva ʻe ʻikai ke ʻave hotau loto ki he ʻOtua, ko hono moʻoni ʻe maʻu kitautolu ʻe he fili. Pea ko hono moʻoni, ko hotau loto ʻoku ʻikai ke fonu ʻi he lelei ka ʻoku fonu ia ʻi he kovi. He ko e maʻu kitautolu ʻe he fili, pea ʻoku fakafonu ʻe he fili hotau loto ke fonu ʻi he kovi. Pea ko e mahafu ia ʻa e fili, he taimi ʻoku fonu ai ʻa e kovi, pea mo e angahala ʻi hotau loto. Ko e feingaʻi mo fakalotoʻi kitautolu ke tau fakamamaʻo pea mei he moʻoni ko ia ʻo e folofola. Ko hono ʻai mahino, ke ʻoua te tau tui ki he moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Tala mai ʻe he fili ia ʻoku loi kotoa ʻa e folofola ia ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe he fili ʻoku loi kotoa ʻa e ʻaloʻi ia. Tala mai ʻe he fili ʻoku loi kotoa e papitaiso ia ʻo Sīsū Kalaisi. Tala mai ʻe he fili ʻoku loi kotoa ʻa e ngaahi ngāue fakaofo pea mo e mana ia ʻa Sīsū naʻa ne fai ʻi he māmani ko eni. Tala mai ʻe he fili ʻoku loi pe naʻe loi ʻa e founga ʻaloʻi ia ʻo Sīsū Kalaisi. Tala mai ʻe he fili taʻemalava ia ke tuʻituʻia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tala mai ʻe he fili, ʻoku loi ʻa e pekia, pea ko e toe foki mai ʻa Sīsū ko e loi ia. Pea ko hono moʻoni ʻoku olopoto ʻaupito ʻa e fili. Pea ko hono ʻulungaanga ke fakalotoʻi kitautolu, ke tau veiveiua, pea ke tau fakatolotoloi, mo ʻoua te tau fie fanongo ki he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He ko e makatuʻunga ia ʻetau fakangaloʻi ʻa Sīsū. He ko e folofola ia ʻoku loi. Ka ʻoku mālie ʻa e fekau ia ʻo e ʻaho ko eni. Tala mai ʻe he fekau ia ʻo e veesi ʻo e ʻaho ko eni ke tau mavahe pea mei he meʻa ko eni ko e loto kovi. ʻOku ʻomai he fekau e ʻaho ko eni, ko e mavahe pea mei he ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ko e meʻa ko e taʻetui. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia kuo hoko ki he niʻihi ʻi heʻetau ngaahi feohiʻanga kuo hoko ki he niʻihi. Ko e ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga ʻo ʻenau faingataʻaʻia fakalaumālie, mo ʻenau ngaahi palopalema ʻi he moʻui, ʻuhinga pē ko e kovi honau loto. ʻUhinga pē ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva he makatuʻunga ko ia ʻo fakamavaheʻi kinautolu pea mei he fakafalala ki he ʻOtua moʻui. Ko ha tala fakaloloma ia ki he Kalisitiane. Ko ha tala fakaloloma ia ki hotau kaungā fononga ʻi he ʻEiki. Ko ha tala fakaloloma ia ki hotau ngaahi fāmili. ʻA e taimi ʻoku tau taʻetui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo ʻene folofola. Pea ko e ikuʻanga ko e tauhi fakaʻotuamate. Ko e fehuʻi ia, ʻoku fēfē nai hoʻo palōmesi ki he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Fēfē nai hoʻo resolution pea mo e commitment ki he teuaki ʻo e taʻu foʻou? Fēfē nai hoʻo mahinoʻi ʻa e ʻaloʻi? ʻOku fēfē ho loto? Pea ʻoku fēfē hoʻo tui? ʻOku ke hao pē mei he loto ko eni ko e loto ʻoku taʻetui? Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e talanoa mo e veesi ʻo e ʻaho ko eni ke tokoni atu ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he momeniti ko eni ka ke hokohoko atu ʻaki ia ki hoʻo fononga ko ia mo e ʻamanaki lelei ko ia ki he toe foki mai hotau ʻEiki Fakamoʻui. Pea ko e makatuʻunga ke tau tui pīkitai, pea mo tau tui kakato ki he ʻEiki. Pea ke pukepuke ai pē hoʻo tui. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi kātoanga fakalotu ko eni mo e ngaahi ʻaho mahuʻinga ko eni, kae pehē foki ki he ngataʻanga hoʻo moʻui. ʻI he Hepelū vahe 3 veesi 6, ʻoku talamai ai: Ka ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻi hono fale ʻoʻona. Pea ko hono fale ʻa kitautolu, ʻo kapau te tau kuku maʻu ʻa e tui pea mo e fiefia ʻo e ʻamanaki lelei ʻo aʻu ki he ikuʻanga. ʻOku ou tui ko e kaveinga folau eni ʻa e Kalisitiane. Ko e kaveinga folau eni ki he Tonga moʻungakeloto. Ko e kaveinga folau eni ki he ʻOtu Motu Angaʻofa. Ke mahino kiate koe mo au pea ke tukulotoa ia ʻi heʻetau moʻui. Ko Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻi hono fale ʻoʻona. Pea ko hono fale ʻa kitautolu, ʻo kapau te tau kuku ke maʻu ʻa e tui mo e fiefia ʻo e ʻamanaki lelei ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Kuo hoko mai ʻa Kalaisi ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua, ka ʻoku talamai heni kiate kitautolu, ʻikai ke ngata ai ka kuo hoko ʻa Kalaisi ke nofo faleʻia ʻi heʻetau moʻui. Talamai ʻe Sīsū, kapau te tau fakaafeʻi ia ke nofo faleʻia ʻi heʻetau moʻui, kuo pau ke haʻu ia pea mo ʻene Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo faleʻia ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fuʻu fakakoloa ia ʻo e teuaki ʻo e fakahekeheka taʻu ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e taʻu ko eni. Ke tau maʻu ʻa e loto naʻe ʻia Sīsū. He ko e loto naʻe ʻia Sīsū, ko e loto ʻoku tui pīkitai pea mo tui ʻi he talangofua ki heʻene Tamai. ʻI he veesi 13 ʻoku mālie ʻa e akonaki ʻoku toe ʻomai ko ia he veesi 13. Ko hono akonekina kitautolu veesi 12, manatuʻi hotau loto ke tonu ki he ʻEiki. Kae pehē foki pea mo ʻetau tui kakato ki he ʻEiki. ʻI heʻetau maʻu ko ia ʻa e loto totonu pea mo e tui pau ki he ʻEiki, tui pīkitai ki he ʻEiki, te tau maʻu leva ai ʻa e meʻa ko eni ko e feʻofoʻofani. Te tau maʻu leva ai ʻa e meʻa ko eni ko e feʻenakinakiʻaki. Te tau maʻu ʻa e meʻa ko eni ko e fepoupouaki. Hepelū vahe 3 veesi 13. Ka mou feʻenakinakiʻaki pē ʻo hokohoko ʻaho pē, lolotonga ʻoku kei lau atu ko e ʻaho ni, naʻa fakafefeka hamou taha ʻi he kākā ʻa e angahala. ʻI he liliu ʻa Uesi ʻoku fakamatala mai ai, ka ke feakonakiʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku lolotonga hono ui, he ko e ʻaho ni telia naʻa mataila hamou tokotaha ʻi he fakakākāʻi ʻe he angahala. Taimi lahi ʻoku tau pōlepole ʻi he meʻa ko e angahala. Pea taimi lahi ʻoku tau pōlepole ʻi he meʻa ʻoku tau maʻu. Taimi lahi ʻoku tau pōlepole ʻi he koloa ʻoku tau maʻu. Pea taimi lahi ʻoku tau pōlepole ʻi he ivi pea mo e faʻahinga mafai ʻoku tau maʻu. ʻOku hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo teke kitautolu ke tau mamaʻo pea mei he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tonu hotau loto ki he ʻEiki. Ko e loto ʻoku kovi, ko ha loto ʻoku ne ʻomai ha toe meʻa ke toe māʻolunga ange ʻi he ʻEiki. ʻA e loto ko ia ʻoku kovi. Ka ko e loto ko ia ʻoku lelei, ʻa e loto ʻoku fakaongo ki he ʻOtua. Ha loto ʻoku fakaongo ki he ʻOtua, mo ha loto ʻoku tui kakato ki he ʻEiki. ʻOku lave ki ai ʻa e pēteliake ko Tēvita he Saame hono 2 veesi 1 ki he 3. Ki he taimi kuo ʻohake ai ʻe he tangata ke māʻolunga ʻa hono loto ʻi he ʻEiki. Talamai ʻe he pēteliake, pea ko e hā ʻa e meʻa kuo futefute ai ʻa e ngaahi kakai tokolahi? Pea ʻoku fakakaukau mūnoa ʻa e ngaahi matakali. He tuʻu mai ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani pea fakatahataha ʻa e houʻeiki ke fepaki kia Sihova, pea mo e pani ko ia ʻaʻana. Taumotuhi ʻa e ngaahi haʻi ʻaʻana, ʻo liʻaki meiate kitautolu ʻena ngaahi kafa. Fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻa ʻetau tui ki he ʻEiki, pea mo ʻetau fakafalala ki he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa fēfē ange ke pōlepole ʻi ha koloa mo ha meʻa ʻoku ke maʻu. He ko e taha ia e akonaki ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Kapau ʻe makatuʻunga ia ʻo pehē ʻoku tau lava ha meʻa ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ia ʻoku fakaeʻa mei ai ʻetau pōlepole mo hikisia. ʻI he veesi 12 naʻa tau toki lave ki ai, naʻe fakatokanga kiate kitautolu ke tau tokanga naʻa maʻu kitautolu he loto kovi, ʻi he meʻa ko eni ko e taʻetui. ʻI he veesi 13 ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku tau hoko mai ki ai, ʻoku toe fakamamafaʻi mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni ko e feʻofoʻofani pea mo ʻetau fetokoniʻaki. Talamai ʻe he veesi, ka ke mou feakonakiʻaki, pe ke mou feakonakiʻaki. ʻOku hanga mai ia ki he fakakaukau ko eni ke tau fetokoniʻaki, fepoupouaki. Pea ʻoua ʻe tuku e fefakalotolahiʻaki, he ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ke langa hake mo e makatuʻunga ʻo ʻetau tui ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ʻoku ou ʻilo folofola. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ʻoku lahi ange ʻa ʻeku ʻilo ʻia moutolu, mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻuhinga pē, ʻoku fiemaʻu ia ke tau fepoupouaki, fetokoniʻaki ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ki he ʻOtua. Pea ʻoku hanga mai ia ke tau fepoupouaki, pea ʻoua ʻe tuku ʻetau felotuaki. Pea ko ʻetau tuʻutuʻuni ia ki he ʻaho ko eni kae pehē foki ki he fakaʻosinga e taʻu ko eni. Tokoni ki ho tokoua, he ʻoku tau sino taha pē ʻia Kalaisi. Pea ʻoku tala ke tau feʻofaʻaki, fefuaʻaki ʻa ʻetau ngaahi kavenga. Pea ko e fetokoniʻaki ko ia kuo pau ke fai ai ʻa e feʻofoʻofani, pea kuo pau ke hokohoko ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko e ʻaho ni. ʻOku ne ngāueʻaki mai e lea ko ia ke tau fai ia ʻi he ʻaho ni. Mahuʻinga e kiʻi foʻi lea ko ia. Hokohoko atu ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke mou feakiʻaki pē ʻo hokohoko ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ngata ia ʻi he ʻaneafi ka ʻoku hoko ia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he ʻaposetolo ʻa e ʻuhinga ki he mōmeniti ko eni. Ke toe fakamanatu mai, ʻoku mahuʻinga taha pē ki he ʻOtua he lolotonga ni ʻa e ngāue ʻoku tau fai atu kiate ia. ʻOku talamai he veesi 7 ʻa e meʻa tatau pē. He ʻoku tatali mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau fakafanongo ange ʻi he ʻaho ko eni, pe mōmeniti ko eni. Ko e ʻuhinga ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke guarantee mai ʻa e mōmeniti ka hoko mai. ʻOku ʻikai ke guarantee ʻapongipongi ia. Pea ko e pole ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he mōmeniti ko eni. Ke tau fanongo leva ki he tataki ʻa e Laumālie, pea ke tau hokohoko atu ai pē ʻa e meʻa ko eni ko e fetokoniʻaki, feʻofaʻaki. Talamai he veesi 7, hangē ko e folofola ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hono leʻo, te mou maʻu ʻa e maluʻi. He ko e feakinakiʻaki ʻoku ʻuhinga ia ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi pea mo e kāinga. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa e ʻaho ni, ko e fakaʻatā ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he mōmeniti ko eni. Ke ne toe fakafoʻou ʻetau tukupā pea mo ʻetau commitment, mo ʻetau resolution ki he next year. Tau kamata kotoa pē ia ʻi heʻetau feʻofoʻofani, fetokoniʻaki ʻi he ʻaho kotoa pē. Kau ia he lea mahuʻinga pea mo e veesi mahuʻinga ne ngāueʻaki ʻe Trump ʻi heʻene campaign palesiteni. ʻIkai ke toe ʻilo ʻe māmani ha meʻa meiate kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ʻe māmani ʻa kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku ʻilo ʻe māmani ʻe Tonga mo ki loto. Mo e ʻatu moto angafa. Pea mo e kau Kalisitiane kotoa pē. Ko e meʻa ko eni, ko e feʻofoʻofani. Tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki, fakafoki atu, tau toki hoko atu ʻi ʻapongipongi. Mālō ʻaupito.